na vakatawa. Vako to mainumu Serekali, me mai wiliki ani, en a Facebook page se email kivi maria@VitiFM. Nasal ni kakamburak na VitiFM nanandaru iwasan nga una ni vakatawa na mataka vinaka ni kobani ni vinaka wa en resartal nga ni vikim ni na vekani dawote tiku mai na singa vinaka ni indai and live stream ka wa en retal nga ni vikim ni na dauna Namaki na kanandaru nga din na Serekali Namaki and ve mataka ke sara vikim ni na dawote tiku mai na sanitini ka ba na nonda buno ni sayan ravinaka wa ni vinaka levutingani na sal ni kakamburak na VitiFM and na vuko ni vedingomi na kanadingomi tiku na nandaru Serekali Namaki ena matake niko nandaru Ulutaga tiko kere bambimbi sartiko na NOQU SISI ni LAKEBA isango na kene Vola sara o maramatoba ta SUSANA DAKUNA ena VitiFM mataniwa ye tobu re mai utongu ongoni undondomo ni tirin ronroba tu nambuda ni marao e taudoko au dhakayan di bula kina ena nona itobo ni utangi da na eloka ni matani bonu o sombo sebutile ni sota se na kena I Vola singa dau tukuni sa sugar and honey and a kena ruika mida. Isale maramayano na e samuni o meu kambita ni nondaru veki laingori lewa au senga ni nakita. Kena I Vola vivingi e mosi me mbo sereka o nonguyano me kera usana mavika divinga e na weka. Na salu sisi sombo me mbo taumbena ni ndomongo sa wako wakanduatu ki LAKEBA. Na sui mai serengo me sana mai semati. Au lomana mai mboto ni utongo ni soli mai langi. Na nongu I buke anga e na veitamba embaki. Nongu I tutuvi solo e nongu I saki. Sa mai kanretu endai ka sa tumbulevo. Wowo enrao au wakata me nongu sen abunikao ni wakadengo. Au na suletunga ki andrena na kena I rengo ni lutukina na marao ngori me kena tengo. Dau langa titu isan ayatu lau e a ondina. Au tiloma kina nongueli no mundrende na idambe ni singa. Au tauririko ni sasaini mati o titukina. Meda ia fikanga to make it true, my dear. Meuna te wukaiani na uto ni nongu I tukuni. Ni mosita na nongu nrua ni ndondomo ni mbuki. O nongu lewa en delaina moli e na serekile ni nona buli. E totondina maialongo ni ndarudiri e na lasabuni. O boso tandrendre ni alongo sa muloraka e kania tengu ni ndaruvindo moni e nandela ni lasa. Ni ndarundu I waka I tau tikino ngori ndarungwele dawa. Ko mengu ai e wanoan rawisinga vengauna ni undau karamada. Sombo nandaru sota e senga saranga ni Namaki. Ni tarai dake na kena yavo e na vela samaki. E ndreve kede na sasanga ni ndaru sabi vina kati. Awa kati I kukina monongu sui ni sarisari. Mwane lako I suwa e katali taki. E kamikamida nga ngai maleka na nondaru vela samaki. E wakanga e sota na makeneta. Ni usamboletu ngana kambi. Me rua na madawa au sengatali ni ngai vewali. Me wasa I lutu mai ngusungu mo karona ni o dhavuta. Mo ngwile dhavi koe ana kengu I karua. Ni sambole atu me unomu I tātani mbuka. Me unomu I tokani ni tai ambe voli e na mbongi Vola. Wakamata tatake manda na sui ni serengo sombo au laveta. Ni semali ni nongu sote au na wakamarangeta. Au wakatilo usaka kina nona ya vusa wani rewa. E lewe ni toka na ivi e lo mai tumbau mai LAKEBA. Nona ika na kanade au kusima eve miniti. Ni nona kau wakaturanga ungori le na iwi. Ndole kikina na seni kaumbo yawa na seni lili. O yau ngawe I kondalamani mendaro ve kambiti. Au tomana na kena I dhori na uto ni salusalo. Wani sudu selinga ni vei rongo kina no mokor ni vaso. Mai na atu lau endomoni leo wanua watu. Na mao li e kamida vei au ngai wana navu. Kona ndau karoni ka wakandeme ni vei au. Ni usasai ni mate o titu kina yatu lau. Au sambo lea na ngalawa na ua ke na vimbi au. Me udhambe mbola nomu ni mbaravi. Me usana ngai marao. Na masubuni e dhambo e veisinga mendaru na kalungata. Ni nraki dhatu na wanua senda unraki vinaka. Me dhangi ndonu tu na wanga ni ndondomo ni ndaru soko bata. Ulu watu ndei o chisu me kame tanitaka.
O sana laki rosi ni lomai nongu maramayano. Au na karoni eko e na vinga au na tunga e a samu. Sendre dhawa e na senga ninga i vesa au na lamango. Ni o mate da tunga na kamida ni matamu. Dhoki saka na i dhodho ni ndandomo e na nongu mai sereka. Laloma sabuka taki tuyani mai na senda. Go au sanga indina saranga never say never. Mode nongu salu na nongu SISI ni LAKEBA. Ave kem ni na veo kani ndo wode tiko mai na singa vina kani indai. Rongo de tiko na nondaru Serekali Namaki. Mai dingo mi rosar taltinga na kena yawa. E na nomu ni salnika kamburaki na VitiFM. Vola na nomu Serekali. Email taka mai viao. maria@vitifm.com.fj. Moni tika na barombo kindaw na mga tukumay kina. Ratalingan yun ang kindaw na Namaki.